Rusa, mamá gallina. No puedo creerlo. Ahí viene mi sonido de la alegría. Di que vieja de continuar y ella no sabe que yo tengo la última actualización de Windows. Espérate que ese desayuno puede esperar porque este chisme está mejor que eso. Ah, pero mira la rusa ahí. Esa rusa es peligrosa. Tengo un plan, dime tú si nos vamos. Yo me imagino en la tarima. Y yo mirándote así. Ay, pero qué malo es. Ayer no sabe que yo fui la manager de Celine Dion y Mariah Carey. Pisco, I am your lady. You are my man. Estoy desesperada, tengo una semana que no veo a Chichito ni a Dewa. Nada más por esta está hablando lo que no es. Mamá gallina, está bueno que te pase por alcahuete y papelera. Mira, Chicha, encima de que fuiste tú la que provocaste todo esto, ¿también te estás burlando de mí? No me busques lado mal, ¿oíste? Eso te pasa por estar prefiriendo a Talia antes que a mí. Te traicionó, mira cómo te pagó. Ahora te vamos a quitar el nombre de mamá gallina. ¿Y tú crees que yo iba a preferir una vieja de continua? Te equivocaste. Eso pasa, ahorita es una crisis. Oye, di que vieja de continuar y ella no sabe que yo tengo la última actualización de Windows. Sigue haciendo moriqueta, que te tiene tu nombre, ¿oíste? ¿Tú te crees que eres la rusa? Tú nada más eres boca y no le das ni a una moca. Mira, mamá gallina. Pum, pum, pum. Ah, pues así. Guerra avisada no mata soldado, ¿oíste? Uy, te quedaste sin el comandante Matuste y ahora sin Chichito y sin Dewar. Eso nada más le pasa a la alcahueta y papelera como tú. Mira, mamá gallina. Pum, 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 pum. De nuevo otra vez. Ah, pues así la cosa, Chicha. Tú verás. Perro que ladra no muerde, ella no haya que inventar. Yo no sé qué le mortifica más, mamá gallina, si que Talía y Dewar no la vengan a visitar o lo buena que yo estoy. Chicha, mi amor, te tengo tu desayuno favorito. Espérate que ese desayuno puede esperar, porque este chisme está mejor que eso. Se te va a enfriar el desayuno, mi amor. Te dije que te espere, que no puedo dejar ahí esto. Ah, pues me lo voy a comer. Te va a salvar, porque el viejo de continuado me va a dejar sin desayuno. Ah, ya yo iba para allá, te cerraste porque te llevaron. Ay, mira, Talía, a mami. Déjame ir a saludarla. Dewar, tú y yo hablamos en la casa. Ay, qué bueno que decidieron visitarme de nuevo. Dewar. Ay, pero yo no lo puedo creer. Mira, decidieron ignorarme. Qué dolor tengo. Dewar, Talía.
pum, pum, pum. ¿Te cuentas de nuevo, mamá gallina? Pero, Rusi, ¿qué haces tú por aquí? Se salió con la suya, casó a Degua con Talía. Esas fueron decisiones de ellos. Tranquila, Rusa. Pero dime, ¿cómo te está yendo a ti con Papi G? No, Papayín es un estafador. Me engañó ahí con un dinero. Bueno, para el palo está bueno el cachimbo porque él es estafador y tú eres rebusera. Mamá gallina y ese palo. Bueno, ese palo tiene un nombre y dice Chicha. Lo que pasa es que esta mujer le ha cogido conmigo ahora, burlándose todos los días de mí. No, pero Chicha no cambia. Si me lo hace a mí, no se lo hace a más nadie. Ah, pero mira la rusa ahí. Esa rusa es peligrosa. Pero nada, yo no tengo problema. La que tiene problema ahora es Talía. Mire, mamá gallina, yo creo que fue por su culpa que me fue mal con Papayín. Por mi culpa. ¿Y yo qué tengo que ver con esto? Claro, porque yo me desesperé, porque no tuve con Degua. Ahora es que yo me voy a aprovechar. Tú verás. Rusa, mamá gallina. Rusa, es jugando. Pero párate ahí, Chicha, ven. Es jugando. Me limpiaron mis oídos, lo estoy escuchando. No puedo creerlo. Ahí viene mi sonido de la alegría. ¡Ay! Dewar, ve acá. Dígame, Chicha, ¿qué usted quiere? Papi lindo, tengo un plan. Dime tú si no vamos. Y ese huevo, Chicha, usted tiene que cantarle esa canción al viejo de continuado que es su esposo. Dewar, pero es jugando contigo que yo estoy. Tú no conocías a Chicha, la buenona. Yo sé que entre tú y yo no podía haber nada porque somos muy buenos amigos. Entonces, no juegue conmigo de esa manera, porque después las otras personas pueden malinterpretar la cosa. Papi lindo, aprende de mí. No le hagas caso a toda la gente. Vive tu vida. Está bien, Chicha, pero tenga más cuidado la próxima. Déjeme llegando a mi mamá. Verbi tú y yo y nos escapamos. Tengo un plan, dime tú si nos vamos. Yo tengo la maleta lista, Chicha, vámonos. Pero Juan, es cantando que yo estorbo. Cuando tú quieras nos vamos. Mira, viejo de continuado, ya la luna de miel entre tú y yo pasó. Lo que pasa, Chicha, es que yo quiero vivir una luna de miel eterna contigo. Tranquilo, viejo de continuado, que eso no te toca ahora. Ay, sí, Chicha, yo espero. Chicha, pero yo escuché la pasola de Deo, ¿era ahí? Ay, viejo de continuado, vete a cocinar y déjate de estar llevando vida. Ay, Dewar, qué feliz estoy, que ya Talía te dejó volver para acá. Sí, mami, porque ya a Talía se le está quitando eso. Ella lo que me dijo que Chichito no vuelve para acá, porque ella tiene miedo con Chicha, que Chicha le haga algo. Que si lo quiere ver, que lo llame por cámara. Ay, yo que le iba a poner esa casa en nombre de Chichito, desde que hable. Yo quiero verlo, por favor, Dewar. Tráemelo. Mami, pero tú sabes que yo debo de respetar las decisiones de Talía. La única manera para tú verlo será que tú vayas allá a visitarlo. Ay, es que yo quiero que venga aquí, porque mira, aquí hay mango, él lo coge del suelo, él se embarra. Es que es así, para que pueda crecer fuerte. Talía lo sobreprotege demasiado. Tú sabes, mami, como Talía es doctora, ella piensa en eso, en los cuidados de niños. Pero pensando en otra cosa, yo tengo en mente todavía lo de ser artista, ese es mi sueño. Pero claro, mijo, yo te apoyo. Yo me imagino en la tarima. Y yo mirándote así. Yo te apoyo. Ay, pero qué mal.
Mami, el mundo me va a escuchar. Yo lo sé, mi hijo, que es así. Oh, Chichi, toda esa cadena. No te hagas que tú sabes. Chicha, pero eso lo usan los elitistas. Sí, papi lindo. Me enteré que tú vas a ser artista y yo te tengo una propuesta. Yo quiero ser tu patrocinadora. Está tentadora la oferta, pero eso es lo que me puede traer problemas si viene de usted. Oye, diga que va a haber problema y él no sabe que yo fui la manager de Celine Dion y Mariah Carey. Open the door between us. Open the door. Oh, Chicha. Between us. Chicha. Ah, pues usted canta en inglés. Papi lindo, pero yo soy una bilingüe. Piénsalo, yo puedo ser tu auspiciadora. Chicha, tendré que pensarlo porque no estoy tan seguro de su capacidad. Oye, que no está seguro de mi capacidad y él no sabe que yo fui que le cambié los pampers a Celine Dion. Because I am your lady, you are my man. Chicha, pase para acá, que no lo voy a pensar 2 veces. Nadie me va a tronchar mi sueño. ¡Ay! Yo sabía, cayó redondito. ¡Ay! Oye, Chicha, lo que te voy a decir a ti, ¿quién te dijo a ti que tú puedes ser representante de ningún artista? Y mucho menos de mi Dewar. Mira, toma tu trapo de cadena. Oye, y ella no sabe que por mi vena corren sangre de Plácido Domingo y Pavarotti. Chicha, tú no vas a destruir mi matrimonio. Y además, ¿quién te dijo a ti que tú tienes talento? Mira, toma tu cadena. Oye, que yo no tengo talento y ella no ha escuchado mi gran éxito. Por amor se han creado los hombres sobre la faz de la tierra. No quiera pasarte de lista. Si no conoce un oficio, no lo ofrezca. Cuidado con burlarte de lo que está pasando a tu hermano. Y recuerda que no le haga a nadie lo que no te gusta que te hagan. Dios te bendiga. Oye, dice que va a haber problema y él no sabe que yo fui la manager de Celine. Ay, Dios mío. ¿Qué cuentas de nuevo, mamá gallina? Pero, Rusa, ¿qué tú buscas por aquí? Se salió con la suya, casó a Degua con esa galla. ¿Qué cuentas de nuevo, mamá gallina? Pero, Rusa, ¿qué tú haces por aquí? Se salió con la suya. Tengo un plan, dime tú si nos vamos. Yo tengo la maleta lista. Pero, Sí, mami, pero tú sabes, como Talía es doctora, ella piensa todo eso de los cuidados del niño. Pero pensando en otra cosa, tú sabes, mami, que yo tengo todavía mi sueño en ser cantante. Pero claro que yo te apoyo. Dale. Claro, estoy motivado en eso. Ay, Wow, yo me imagino allá. ¿Qué yo digo? Chicha, pase para acá que yo no lo voy a pensar 2 veces. Que mi sueño nadie lo va a detener. nadie me lo va a tronchar. Espérate, Tony, así no. Chicha, pase para acá.